Телейлӗ те савӑк кун пултӑр сире, хисеплӗ кураканӑмӑрсем! Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ ентешӗмӗрсем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче чӑн малтан вӑранакан хастар чӑвашсен ятарлӑ кӑларӑмӗ «Ҫӗнӗ кун» программа пуҫланать. Яланхиллех кӑларӑма ертсе пыракансем вӗри чунлӑ чӑваш каччи Евгений Григорьев тата чӑваш чиперкки, мадурки, сӑпайлӑ та пултаруллӑ Ксения Алексина. Ну, Женя, тавах ырӑ сӑмахшӑн. Салам пултӑр сана, Ксения. Салам сире те, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатпӑр сире. Чӑнах та, сывлӑх пулнине нимӗн те ҫитмест. Паян, ак, тӗслӗхрен, ҫӗршывӗпех пирус туртассипе кӗрешмелли кун. 1900 сакӑрвун саккӑрмӗш ҫулта майӑн 31-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗ 21-мӗш ӗмӗрте пирус туртакансен шутне чакарма шутланӑ. Анчах та, шел пулин те, хальлӗхе май килмест ҫав. Сывлӑх сыхлас организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Ксюша, Никотина пула ҫулталӑкне 300 пин ҫын пурнӑҫӗ татӑлать иккен. Вот Женя эп ҫав пирус туртнине ӑнланма пултараймастӑп. Уйрӑмах хӗрсене, пулас аннесене. Эпӗ те ӑнланма пултараймастӑп. Акӑ, Ксюша, ҫитес ҫултан офиспа ӗҫ вырӑнӗнче туртма чараҫҫӗ. Енчен те саккуна пӑссан штраф тӳлеме тивет. Вӗрентӳ, культура, медицина ҫурчӗсенче Вӗсен ҫумӗнче, вокзалта, аэропортра чӗлӗм туртма чараҫҫӗ иккен. 2015 ҫултанпа каҫхи клубсемпе ресторан-кафесене пирус шӑршинчен тасатӗҫ. Ҫавӑн пекех лифтра е подъезд умӗнче кану вырӑнӗсенче пирус сутма чарӗҫ. Тӳлевсӗр пирус туртас килет пулсан килте тӗтӗм кӑларӑр. Енчен те чӗлӗм туртма чарнӑ вырӑнта туртрӑр пулсассӑн, кунта ӗнтӗ пин тенкӗрен пуҫласа пин ҫурӑ патнелле штраф тӳлеме тивӗ. А вот, Женя, мӗнле шутлатӑн-ши эсӗ? Ҫакӑнпа кӑна халӑх пирус туртма чарӑнӗ-ши? Чарӑнать-ши ӗнтӗ Ксюша, чарӑнмасть-ши? Ма тесессӗн арҫынна турри тунӑ хыҫҫӑн, кайран хӗрарӑммине тунӑ вӗт-ха ӗнтӗ вӑл ҫав турри. Хӗрарӑммине тунӑ хыҫҫӑн арҫынни ҫине пӑхса илнӗ тет те вӑл, шеллесе кайнӑ та хайхискерне, ӑна вара чӗлӗм парнеленӗ тет. Ай, Женя, култарса пӗтеретӗн эсӗ. Атя-ха, Женя, хула урамӗсенче иртсе ҫӳрекенсенчен ыйтса пӗлер. Пирус туртма чарӑнччӑр тесен мӗн тумалла-ши? Чӑнах та тухса кӗрер-ха. Эп питӗ тоже вӑйлӑ тутнӑччӗ эп. Никаман та нимне ыйтмарӑм, хама хам. Мӗнле калас пулать, тӗрӗссипе каласассӑн, туртни, конечно, лайӑх мар вӑл япала. Питӗ-питӗ лайӑх мар япала. Вара эп ылханнӑм ҫав туране. Вот пачкӑсем ҫине ҫыраҫҫӗ, курение вредно. Вара эп ҫапа шутларӑм. Слушай, терӗм, итле-ха терӗм. Санпа миҫе ҫул эп дружить тунӑ вит-ха терӗм. Мӗн чул сывлӑха ҫухатнӑ вит терӗм. Мана питӗ, питӗ, питӗ терӗм. Чирлеп вит-ха сан, сан пирки теп. Та теп, эп сан текех теп. Санпа эп дружить тума тумас терӗм. Санпа теп, теп сана теп, шо юлашки раз терӗм. Вара эп хамаха алла илтӗм те туртма пӑрахрӑм чӑнах та. Пӗчӗкрен вӗрентмелле, ашшӗпе амӑшӗн пример пулмалла ачисемшӗн туртма юрамасть, здоровьене пӗтерет. Мӗнле каламалла тата все, воспитание шкулта, шкулта, садикра, садикранах. Телевидение пек тӑртмалла, кӗнекесем вуламалла, антипропаганда против курения. Запретить тумалла мӗнрен? Начальниксен, ҫӳлтисен, правительсен начальниксен требовать тумалла. Киосксенче ан суттарччӑр нумайтарах. Ҫамрӑксене ан парччӑр. Этот килте, допустим, ҫавӑнта кантӑксем уҫсассӑн балконсем ҫинче шӑршӑ даже пӳрте кӗреҫҫӗ. Ҫавсене тоже запретить тусассӑн питӗ аван пулмалла. Пӑрахмалла ӑна. Салрах сутас пулать. Общественный местӑра туртчӑр самый главный. Ачасен умӗнче. А то нумай ашшӗ-амӑшӗ туртаҫҫӗ. Ачасене пример кӑтартаҫ ӗнтӗ вӗсем. Арҫынсем пирки ӑнланатӑп-ха, Женя. Вӑт хӗрарӑмсем вара мӗне пӗлсе туртаҫҫӗ-ши? Вӗсен сассине вӗсен сассисем ҫине витӗм кӳрет пуль вӑл? Ну, витӗм кӳмесӗр. Килти кавир ҫине кӑмӑртне силлесе пӑх-ха. Пӗтӗм сассин витӗмӗ пирки тӳрех ӑнланса илетӗн. Ну, чӑнах та, хисеплӗ юлташсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынине нимӗн те ҫитмест. Эрех-сӑрапа, пируспа айкашмасан. Спортпа туслӑ пулсан пурнӑҫ чӑнах та илемлӗрех пулмалла пек. Тата ирпе-ирех зарядка тусан чӑннипех те вара сывӑ пулан. Чӑнах та, кунпа килӗшмесӗр тӑма та ҫукка. Халӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем ӑшӑ вырӑн ҫинчен чалт анчах сиксе тӑрӑр та Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе пӗрле Ксения Алексинӑпа пӗрле зарядка тума пуҫлар. Сывлӑх сунатӑп, кӑмӑлсем аван-и? Пирӗнпе хусканусем тума хатӗр-и? Хатӗр пулсан пуҫлар. Малалла таятпӑр пуҫа. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Айккине таятпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Теприне таятпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халь пуҫа ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Теприне ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ мӑя шӑмӑшаксене малалла ҫемҫететпӗр. Пуҫлатпӑр алсене. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Теприне пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ эпир алсене хыҫалалла туртатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ пӗтертӗмӗр. Халӗ эпир канса илмеллелле сывласа канатпӑр. Пӗр, иккӗ, пӗр, иккӗ, пӗр, иккӗ. Халӗ эпир алсене ҫавӑратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ каялла. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ эпир тепӗр аллипе. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ малалла ӗҫлетпӗр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ эпир алсене пуҫ хыҫне тытатпӑр та малалла тайӑлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ татах канса илетпӗр. Паянлӑха ирхи зарядка вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Ҫапла, Ксения, телекуравҫӑсем пирус туртмасан, спортпа туслӑ пулсан ҫӗр ҫула ҫитесси те нумай мар пулӗ. Ҫапла мар-и? Ну ҫапла, ну Женя хускану вӑл пурнӑҫа тӑсать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Чӑнах та, чӑнах та ахальтен мар. Тата ҫитменнине кашни этемӗн хӑйӗн ӗмӗрне хӑй кӑмӑллакан ӗҫӗнче ирттермелле теҫҫӗ. Акӑ Кукеҫри саккӑрмӗш класра вӗренекен Анастасия Егоркина ултӑ ҫултан музыкӑпа интересленет. Пурнӑҫне те вӑл ҫак енпех ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫитменнине тата вӑл Раҫҫей шайӗнче иртекен Евровидени конкурса хутшӑнма тивӗҫлӗ пулнӑ. Майӑн 27-мӗшӗнче вӑл кунта финала тухнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Мускавра ача-пӑча юрӑсен Евровидени 2013 конкурсӑн ҫурма финалӗ иртнӗ. Мала тухнисен йышӗнче Кӳкеҫри литера саккӑрмӗш класра вӗренекен Настя Егоркина та пур. Тӑваттӑмӗш ҫул Вероника Арестова патӗнче ӑсталӑхне туптать. Настя Егоркина чӑвашла юрлакан ачасен мехел конкурсӗнче темиҫе хут мала тухнӑ. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑмсене хӗр районти Ахах пӗрчи конкурсра тунӑ. Ҫулсерен иртекен пултарулӑх тупӑшӑвӗ тӗрлӗ район ывӑл-хӗрне пӗрлештерсе республика шайне ҫитерчӗ. Нумай ҫӗнӗ ятсем уҫрӗ. Юрий Инзин композитор ячӗллӗ Чункӑ-чанкӑ фестиваль хӗре Европа шайне ҫити ҫӗклерӗ. Эпир шанатпӑр, малашне те пирӗн чӑваш ачисем пирӗн республикӑна чӑваш юрри-ташшине пӗтӗм Раҫҫейпе анчах мар, пӗтӗм тӗнчепе сарма вӗсен май пур тесе. Раҫҫейре иртекен Евровидени финалӗнче Настя музыка юрра шӑрантарӗ. Конкурс условийӗсемпе юрлаканӑн ӑна хӑйӗн ҫырмалла пулнӑ. Концерта «Россия» каналпа июнь иккӗмӗшӗнче вунӑ сехет 25 минутра кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш хӗрӗ сцена ҫине пиллӗкмӗш номерпе тухӗ. Уншӑн сасӑлас текенсен СМС-хыпар ямалла. Ентешӗмӗре пурте пӗрле пулӑшар. Ярче солнца это музыка, ярче звезд все это музыка, и пусть летит она по свету, дарит свет на всей планете. Ну, калатӑп вӗт ӗнтӗ сана, Ксюша. Пирӗн чӑвашсем вӗсем ниҫта та пӗтмеҫҫӗ. Хӑвах шутласа пӑх-ха. Евровидени шайӗнче Мускавра финала ҫитме пултарнӑ. Мадур, мадур. Ну, ҫапла, ну, Женя, мӗн калама пултаратӑп ӗнтӗ? Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук, анчах та эпир чӑвашсем нихӑҫан та пуҫа усман, эпир яланах малта пулнӑ. Петӗр Хусанкай та ҫапла ҫырнӑ. Каснӑ вӑтӑрнӑ пире Кӑкласа хӑртман та мар-тӑр, вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Кунсӑр пуҫне тата, Ксюша, ан васка-ха, типшӗм Сашук мӗнле юрлатчӗ-ха? Ҫавӑнпа эпир тӑван. Йо. Нихӑҫан пуҫа усман. Ага, ага. Эпир пулӑпӑр ялан. Оу. Чӑваш пӗтмӗ нихӑҫан. Айда репна юрла. Тӗслӗх илмеллех пур сумлӑ ентешсенчен пирӗн пур космонавт, пирӗн пур улӑпсем. Е. Ксения, кура экран умне типшӗм Сашук кӗрсе ларнӑ, халӗ каҫса кайса кулать пиртен. Мӗнех ӗнтӗ, юлташсем, типшӗм Сашук пирки калаҫса карӑмӑр пулсан, тен, клип лартса илер мар-и? Эпӗ, Женя, пӗртте хирӗҫ мар. Атя итлесе пӑхар типшӗм Сашукӑн юррине. Эрне кунта ҫитрӗ, пушанать хула. Ман пек ял ачисем шӑваҫҫӗ яла. Кукка пиклеттерчӗ, тухӑр часрах тет. Ун Ауди куҫиччӗ, тикӗс ҫулпа вӗҫет. Картишне шӑлса кайнӑ ӗнисене шӑварнӑ мӑнукне кӗтме тухнӑ пирӗн кукаҫи. Шурӑ саппунне ҫакнӑ кукӑль пӗҫерсе хунӑ мунчине хутса янӑ пирӗн куками. Кунта каҫап терӗ лашине кӳлсех, Картишӗнче хӑйӗн виҫӗ Мерседес. Пурӑнма пӗлеҫҫӗ манӑн ентешсем, Кӑткӑ пек ӗҫлеҫҫӗ пирӗн тӑвансем. Картишне шӑлса кайнӑ ӗнисене шӑварнӑ мӑнукне кӗтме тухнӑ пирӗн кукаҫи. Шурӑ саппунне ҫакнӑ кукӑль пӗҫерсе хунӑ мунчине хутса янӑ пирӗн куками. Чӑххисем катиклетеҫҫӗ, сыснисем нариклетеҫҫӗ, ай чунӑмра савӑк-ҫке, ялта пурнӑҫ лайӑх-ҫке, хурӗсем кикак теҫҫӗ, сурӑххисем пӗтеҫҫӗ, ула ӗни мутӗ-ҫке, кунта пурнӑҫ кӗрлет-ҫке, ай чунӑмра лайӑх-ҫке, ай пурӑнас килет-ҫке, пӗчӗк ывӑлӑм валли ҫӗнӗ юрӑ ҫыртӑм-ҫке. Андрей, давай соло! Ӗмӗрӗм иртет-ҫке сисӗнмесӗрех, Ывӑлӑм ӳсет-ҫке кишӗрани ҫинчех. Кӗҫех лартса ҫӳрӗ кукамӑш патне, Юратса ӳстернӗ ашшӗ-амӑшне. Картишне шӑлса кайнӑ ӗнисене шӑварнӑ мӑнукне кӗтме тухнӑ пирӗн кукаҫи. Шурӑ саппунне ҫакнӑ кукӑль пӗҫерсе хунӑ мунчине хутса янӑ пирӗн куками. Чӑххисем катиклетеҫҫӗ, сыснисем нариклетеҫҫӗ, ай чунӑмра савӑк-ҫке, ялта пурнӑҫ лайӑх-ҫке, хурӗсем кикак теҫҫӗ, сурӑххисем пӗтеҫҫӗ, ула ӗни мутӗ-ҫке, кунта пурнӑҫ кӗрлет-ҫке, ай чунӑмра лайӑх-ҫке, ай пурӑнас килет-ҫке, пӗчӗк ывӑлӑм валли ҫӗнӗ юрӑ ҫыртӑм-ҫке. Картишне шӑлса кайнӑ ӗнисене шӑварнӑ мӑнукне кӗтме тухнӑ пирӗн кукаҫи. Шурӑ саппунне ҫакнӑ кукӑль пӗҫерсе хунӑ мунчине хутса янӑ пирӗн куками. Картишне шӑлса кайнӑ ӗнисене шӑварнӑ мӑнукне кӗтме тухнӑ пирӗн кукаҫи. Шурӑ саппунне ҫакнӑ кукӑль пӗҫерсе хунӑ мунчине хутса янӑ пирӗн куками. Юратнӑ телекураканӑмӑрсем, эсир пирӗнпех-и? Пирӗнпех пулӑр. Тинех, тинех пирӗн пӗчӗк-пӗчӗк ачасем, пӗчӗк телекуракансем каникула каяҫҫӗ. Тинех хаш сывласа яраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем. Ну, Женя, кӑна ҫирӗплетсех калама пултараймастпӑр. Те хаш сывлаҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӗсем. Акӑ ӗнер паркра уҫӑлса ҫӳренӗ чухне пӗр шӑпӑрлан, пӗр пӗрремӗш класа кать-ши вӑл, иккӗмӗш класа кать-ши, ҫапла уҫӑлса ҫӳренӗ чухне аслисем сисиччен ҫавӑнта курӑк ҫин чупса ҫӳрекен пӗр кӑпшанкӑна ярса тытрӗ те ҫӑварне чиксе ячӗ. Вара, вара, вара. Вара амӑшӗ урисенчен ҫав кӑпшанкин туртать, туртать халь. Мӗн пулчӗ-ши унпа? Мӗн пултӑр ӗнтӗ унпа? Татӑклӑнах калама пулать, юлташсем. Ку кӑпшанкӑна текехрен ҫӑлса хӑварасси пӗтрӗ пуль ӗнтӗ. Кӗҫех хула шӑпӑрланӗсене ашшӗ-амӑшӗсем яла, аслашшӗ-асламӑшӗсем патне, кукашшӗ-кукамӑшӗсем патне е, тен, ача-пӑча лагерьне ӑсатаҫҫӗ. Тен, хӑшӗ-пӗрисем ют ҫӗршыва та ҫитсе курӗҫ. Хӑть ӑҫта пулсан та маттур чӑваш чӗпписем ҫакна манмалла мар. Каникулта та вӗренмелли пайтах. Аслисене пулӑшса ӗҫлеме вӗренӗр, сывлӑха ҫирӗплетӗр, пурнӑҫ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса паракан мультфильмсем пӑхӑр. Хальлӗхе вара пирӗн патра Маугли черетре. Эсир экрансем умне пухӑнасса анчах кӗтет вӑл. Пурте пӗрле чӑвашла мультфильм тимлер-ха. Вӑл пурне те пултарать. Ага, пӗлет. Пирӗнешкелех вӑл. Ой, ҫу, ҫине! Мӗншӗн асӑрхаттармарӑм-ха ӑна? Хӑвӑртрах! Эпӗ тымар кӳпсе пурӑнакан йӗксек сӑмсасене парӑр мана. Каҫилен ҫаптар мана! Атя ун патне. Ҫапла, ун ятне илтсенех бандерлогсен хӳрисем чӗтреме пуҫлаҫҫӗ. Асӑрхан, Багира. Сунару ӑнӑҫлӑ пултӑр, Ка. Пире пурне те яланах ӑнтӑр. Пирӗнтен хӑш-пӗрне хаватланса илсен те юрамалла. О, ман хырӑм паян типнӗ ҫӑл пусӑ пекех пуш-пушӑ. Эпир шӑпах сунара тухрӑмӑр та. Айта пирӗнпе ка. Камалу пулсан, паллах. Вӑл манӑн чи ӑслӑ вӗренекен. Тата эпир юрататпӑр ӑна, Ка. Эпӗ те чухлакалаттӑм, мӗн вӑл юрату иккенне. Эпӗ сире пӗр мыскара каласа кӑтартатӑп. Кӑшт каярахпа ка, бандерлогсем сан пирки ҫӑрӑманӗ теҫҫӗ. Ӑҫта вӗсем? Эс пӗлен тесе эпир. Ҫӳлелле, ҫӳлелле пӑх-балу! Эп ачана куртӑм! Хӑй сивӗ ҫӗр хӑвӑлне лекни ҫинчен пӗлтерме ыйтрӗ. Тавах, тин хурчӑка! Ырӑ тунине манмӑп. Темех мар! Вӑл асамлӑ сӑмах каларӗ. Манман эппин, вӑл манман. Кайрӑмӑр. Эппин вӗсем мана шӑршлӑ пулӑ теҫҫӗ-ха. Ҫапла, ҫапла тата ман теҫҫӗ, ҫарӑманӗ теҫҫӗ. Шапа теҫҫӗ-ха тата. Ага-ага, шапа тата ӑман теҫҫӗ. Вот, Женя, пӗрисем каникула каяҫҫӗ, теприсем пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытаҫҫӗ. Студентсем вара сессире. Сесси тенӗрен пӗр интерес аса илтӗм. Профессор хайхискер студентран ыйтать тет. Акӑлчан чӗлхи пама килнӗ студента тимлӗн кӑна итлерӗ тет те Мускава эс тӗлӗнсе каймалла хитре армян чӗлхипе калаҫан тесе калать тет. Эс ятарласа вӗреннӗ пулмалла терӗ тет. Ку студенчӗ вара профессор ҫине кӑн пӑхса илчӗ тет те эй, ятарласа вӗренни качки терӗ тет. Пирӗн акӑлчан чӗлхине армян вӗрентнӗ ҫав терӗ тет. Ну, ҫак Женя култарса вӗлерет. Ҫапла хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн сирӗнпе сыв пулашма вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑнах та, мӗнех тӑвайӑн? Чӑвашсем калашле нимех те тӑваймӑн. Ма тесессӗн ҫиччӗ ҫур ҫывхарса пырать пулсассӑн, юлташсем, эпир сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Эпир сире тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Канмалли кунсене аван ирттерӗр. Чипер юлӑр.